Lu anai kâo kuai ƀing čơđai ngui. Anai pah blong. Ană Jrai ta pah blong lăng ih hĭ, rĭm klăm yơh. Ê, ƀlŏr đah rê. Anai Jrai mơ̆n khua, anai pah blong. Anai ngui ngui kơ ñu anai, anai. Ñu kleo ƀing bat ngui kĕt ngui. Sa yơh, ƀơi adih. Lăng mă pah blong sa anai, dua boh, dua grup blong. Kơ adih phara kơ anai lu, kơ adih sat yơh đĕ. Lăng kơ kri jĕ anai. Tah đĕ lah. Pap, pap, pap. Anai, anih Jrai ƀai pah blong anai. Kuai mă 1 mơnit đĕč lăng anai. Anai čơđai ngui anai, anai. Anih anai, anai, čơđai ngui anai. Anai, anai, pah blong kơ klăm, hlăk kơ 4 mông, 4 mông đĕč anai, anai. Kâo kuai rê kơ anai. Mĭ wila dih. Ñu, ană Jrai sa đĕč pah anai, anai, hmâo mi, hmâo prăk, hmâo yuăt anŭn. Jrai sa đĕč pah blong anai. Ê, lăng ih hĭ, pơ anai ngum dih thâo. Pơ gih hmâo pah blong. Tơpul la sang đĕč. Đăp dih anai. Anai đah muai đĭ ngui tih, sar, sar. Anai, kuai ƀiă đĕč 2 mơnit đĕč kuai anai, anai. La lăng ngui. Anai, anai đuaĭ anai phara, anai đuaĭ anai, anai. Anai, anai đuaĭ ƀun mă Thái ih dih. Đuaĭ ƀun tih phara. Ngă klăk klăk lah. Pô kơ ñu mia đĕč lah. Alơi. Hai lah. Rơtang dih. Đuaĭ ƀu dih ram dih ră, heo heo, heo ră. Ak ơi, mơ̆n khua anai, pah blong anai. 7-1 dih. Dơ̆ng năng đôč. Hăng gak lak lak dah. Nê, brơi khua đăp. Kla dih. Pơ lĕ. Năng tui. Krăp mă đĕč anai, krăp mă tŏ đĕč anai. Blŭč blŭč. Ƀu đa phư đĕč. 8 điều. Yơh, ƀă, 8 điều anai. Kruh. Giám đốc như vậy này. Alơi. Ơ, kruh ta. Ngă yŏng kơ anai đê. Ơ. Ai đê, ai khua kơ anai. Jat, jat. Ơ, kruh ta. Đuaĭ anai, đuaĭ đah muai sat. Ơ. Djai, djai anai. Hai đê, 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 đê. YouTube quay quay. Hăng ha hai biă ra. Ơ, mĭ ơi, yua ya quay ya pah nguai. Ñu huĭ mă kơ lŏn anai. Lơi hĕč. Yang jak tak đơi, yang jak. Ơ. Ƀơi anai plih yơh. Plih lagi anai yơh. Kơ anai tŏ ao soh, kơ anai ƀu, tŏ nal đuaĭ. Ôi, ôi. Ơ, ơ. Ơ. Đứng bài như nó. Anai tơ̆ng. Alơi. Pă lĕ. Wơr bĭt yơh. Ơ, anai đuaĭ tre soh anai, anai. Đuaĭ ia ta anai, anai. Tai hlăk hlăk kơ ƀing anai, đuaĭ anai. Alơi, alơi. Wow. Tai ngăn kơ. Dŏ dai, dŏ dai.